ทางหน้าองค์การจัดตั้งต่างๆของเราในประเทศฝรั่งเศสในยุโรปและในทั่วโลกขอนับถือพ่อแม่พี่น้องเราผู้รักชาติรักความเป็นธรรมรักประชาธิปไตยที่มีความเสียสละอันสูงส่งมาร่วมกองประชุมในมื้อนี้ขอแสดงความนับถือศาสตราจารย์โยชัวคูเปอร์ที่เดินทางมาจากฮาวายใน2 มื้อหลังแล้วก็มาฮอดมื้อเช้านี้ที่ตัดสินใจมาจัดกองประชุมร่วมพวกเราเป็นองค์การจะตั้งของสากลเนาะและข้าพเจ้าขอแสดงความนับถือเพื่อนและจะเสนอตัวให้เพื่อนทราบท่านโยชัวคูเปอร์แม่นผู้ประสานงานขององค์การสหประชาชาติกับองค์การปกครองกับรัฐบาลที่ว่าเพื่อนได้เคยช่วยหลายประเทศให้มีการเคลื่อนไหวให้มีประชาธิปไตยมีเอกราชมาหลายแล้วและเพื่อนได้ตัดสินใจเข้ามาช่วยประเทศลาวพวกเราในปัจจุบันฉะนั้นเพื่อนจึงได้เอาใจใส่ที่สุดในเคลื่อนไหวเรียกงานของพวกเราในปัจจุบันในทั่วโลกนอกจากนั้นก็ขอแสดงความนับถือยานางเจนโมเลอร์ลัสเซนเป็นผู้ต่างหน้าขององค์การข่าวสากลที่เดินทางมาจากประเทศเดนมาร์กเนาะร่วมกับประชุมวันนี้เพื่อนเป็นผู้ที่มีความสนใจเรื่องการเรื่องที่ทำงานกองประชุมเฮาเมื่อนี้ตามประเสริฐที่ได้กล่าวเป็นภาคทำอิฐจะเป็นภาคทางสากลผู้ที่จะมากล่าวคำเห็นกับมีท่านศาสตราจารย์โยชัวคูเปอร์หลังจากนั้นจะเป็นนางเจนโมเลอร์ลัสเซนจากนั้นจะมีอีกท่านหนึ่งชื่อว่าโรลันจูบิเลอร์ที่ว่าเป็นผู้ต่างหน้าของซาบาซาทางด้านข่าวต่างๆทางด้านข้อความต่างๆที่ว่าประจำอยู่เจเนวาเพื่อจะได้มากล่าวคำเห็นกองประชุมนักข่าวทางสกายทางคอมพิวเตอร์ที่จะสายพ่อแม่พี่น้องนักเขาเพื่อจะออกข่าวมาต่างแต่พูดแหละแต่เจเนวาซึ่งว่าเพื่อนนี้เป็นผู้ที่ว่ามีความสำคัญในสหประชาชาติเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษย์ซึ่งว่ามันเกี่ยวข้องกับปัญหาของเราซึ่งกองประชุมมันนี้เพื่อนจะมีคำเห็นกับพวกเขาฉะนั้นรายการพวกเขาขั้นต่อไปจะเป็นศาสตราจารย์โยชัวคูเปอร์เพื่อนจะมาขึ้นกล่าวหลังจากนั้นจะเป็นยานางเจนโมเลอร์ลัสเซนและจะเป็นท่านรันชูวิเดอร์เนาะ3 ท่านที่กล่าวไปแล้วพวกเพื่อนทั้ง3เพื่อนจะกล่าวเป็นภาษาอังกฤษข้าพเจ้าจะพยายามแปลจากอังกฤษที่ประธานเยอรมันเข้าหาเป็นภาษาลาวท่านใดสามารถนัดแปลอังกฤษเป็นลาวโดยผมจะขอให้เสนอตัวพ่อได้มาช่วยทางข้าพเจ้าแด่เพราะเอาเคลียร์มาไม่ลาวฝรั่งแต่ว่าปรากฏว่าแขกเพื่อนส่วนหลายเพื่อนขอเอาอังกฤษเพราะว่าเพื่อนว่าเพื่อนถนัดอังกฤษก่อนภาษาก็เลยว่าสิได้เฮ็ดจังซั่นเนาะต่อไปขอเชิญท่านศาสตราจารย์โยชัวคูเปอร์ขึ้นมากล่าวคำที่1ขอเชิญBienvenue. Guten Tag für die anderen aus Deutschland. Aloha. It's an honor to be here today. I just came in from Honolulu, and this is the second year we've had these meetings. Last year we met in Berlin. สบายดีบรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมกองประชุมมื้อนี้แต่ท่านจะมากล่าวการเคลื่อนไหวผ่านมาของพวกเขาโดยเฉพาะครั้งแล้วที่ได้จัดขึ้นอยู่แบงค์เล่งปี 2012 In our first year of working together, the main thing I did was introduce you to the international human rights mechanisms and also to do some training so you could actively participate and do a good job making sure the world knows the truth of what's going on in Laos. ก่อนอื่นท่านอยากขอกล่าวผลงานที่ว่าพวกเราเคลื่อนไหวผ่านมาโดยเฉพาะที่ว่าได้ไปเคลื่อนไหวเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษย์ในลาวที่ว่าได้เคลื่อนไหวอยู่เจนีวาในปี 2012 ผ่านมาที่ท่านได้นำพาคณะการจัดตั้งของลาวพวกเราไปร่วมในเขตในแห่งนั้น And we met in Germany and were able to bring the different ADL members from around the world to come and prepare for the first meeting at the UN known as the UN Committee on the Elimination of Racial Discrimination. ทำอิฐท่านก็ได้ทำความรู้จักกับคณะและสมาชิกขององค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวและท่านก็ได้ร่วมเคลื่อนไหวอยู่ในกองประชุมต่างๆของพันธมิตรอยู่ในทั่วโลกแล้วครั้งสำคัญที่สุดในปีผ่านมาคือ 2012 ที่ว่าได้เข้าไปได้นำพาขบวนของการจัดตั้งการพันธมิตรนี้เข้าไปสร้างประสาทเรื่อง
การละเมิดหรือว่าเรื่องการจำแนกเชื้อชาติอยู่ในกฎประชุมสหประชาชาติที่เจนีวาปี 2012 ผ่านมา That was very powerful because we brought all the information from the people in Laos to Geneva and gave that to the 18 members of the committee so they could ask really good questions but find out the truth of what's going on and get beyond what the government would present, where normally they would speak, there would be no NGOs there to tell the truth. So the third committee, I think, was our first really good activity to organize together to be able to participate at the UN. การเคลื่อนไหวของพวกเราในกองประชุมสหประชาชาติในปีผ่านมาอยู่เจนีวานั้นเป็นโอกาสสำคัญที่สุดที่ว่าพวกเรานี่ได้นำเอาปัญหาของเราปัญหาละเมิดสิทธิมนุษย์ปัญหาทางกฎหมายทั้งหมดไปแจ้งให้คณะกรรมการสหประชาชาติ18ท่านมีคนได้นำเอาข้อความทั้งหมดที่สำคัญที่พวกเรานำไปนั้นเป็นการที่ว่าตำต่อทางการสปปลาวอย่างหนักที่สุด So we took a small meeting that normally most people don't know much about, and then you could see it on webcast and was sent around the world by the organizing of ADL. And more importantly, we also met with the 18 members to come up with the better recommendations to change the conditions on the ground in Laos. ท่านได้กล่าวถึงที่ว่าเพื่อนได้สร้างคณะหรือว่าศึกษาให้พวกเรากะเกียมแต่กลุ่มน้อยๆทีมน้อยๆขึ้นไปถึงสามารถเคลื่อนไหวเวียกอันสำคัญได้ดีถึงขนาดนั้น So beyond working though just at the global level, we also know it's important for the world to know more about Laos. So we organized an event in Hawaii, and we brought Bounthone and Marcus, and we had Human Rights Day at the Hawaii State Legislature, and she was able to then share the message at there, but also at the university where I teach. นอกจากนั้นการเคลื่อนไหวเรื่องกล่าวถึงการละเมิดสิทธิมนุษย์ในลาวนั้นนางบุญทนท่านมากุสที่ว่าได้ไปออกคำคิดคำเห็นกล่าวถึงการละเมิดสิทธิมนุษย์ในลาวอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่ในฮาวายที่ปี 2012 ผ่านมานั้นเป็นการที่ได้นำเอาข้อความสำคัญที่สุดไปทวีปอเมริกาให้เขาเจ้านี่เข้าใจปัญหาของเราอย่างลึกซึ้ง And at that point, Bounthone was able to speak to the next generation of young human rights advocates, but also elected officials who knew nothing about Laos, even though we do a lot of work from Hawaii in the ASEAN region. คำเห็นของยานางบุญทรที่ไปกล่าวอยู่แห่งนั้นได้เป็นการนำเอาข้อความปัญหาของเรานี่ไปให้พวกคนหนุ่มพวกที่จะเป็นพวกที่กำลังเป็นนักศึกษาแต่เขาเจ้าจะเป็นพวกทนายครัวพวกนักการเมืองพวกสำคัญทั้งหลายที่จะแก้ไขปัญหาของโลกปัญหาของเราในขั้นต่อไปฉะนั้นมันมีความสำคัญที่สุดที่ท่านได้ไปกล่าวอยู่ในฮาวายครั้งนั้น But most of our work, we know, even though we do things at the global level, we really have to get inside Laos and work in the new ASEAN mechanisms. So the other thing we organized was making sure that ADL was represented at the ASEAN Civil Society Conference and the ASEAN People's Forum. อันสำคัญที่สุดคือเราจะได้นำเอาข้อความปัญหาต่างๆของเรานี่ส่งเข้าไปในเขตอาซีในเขตที่ว่าโดยเฉพาะโดยผ่านกลุ่มอาเซียนเข้าไปหาเกี่ยวกับลาวเพื่อหาทางแก้ไขเนาะทั้งหมดนี้เป็นผ่านกองประชุมของมวลชนกองประชุมมวลชนที่จัดขึ้นทุกๆโอกาสกองประชุมของกลุ่มอาเซียนนี่แหละเป็นหนทางที่เราทำการต่อสู้ไปในหุบนี้ In that important meeting, actually Laos would not allow any of the NGOs to participate. So ADL was the only NGO representing Laos at the 10-member meeting at the ASEAN that was taking place in Cambodia, in Phnom Penh. So I was able to work with your representative from Australia and make sure that the democracy and human rights agenda for Laos was raised at the ASEAN meeting. การต่อสู้ของพวกเราโดยผ่านองค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลนี้เป็นการเคลื่อนไหวที่ว่าในโอกาสกองประชุมใหญ่ๆของสากลกองประชุมอาเซียนหรือเขาจะจัดขึ้นนั้นการจัดกองประชุมมวลชนทางอยู่ทางข้างหรือว่าเกียมใส่กองประชุมนั้นมีความสำคัญฉะนั้นผ่านมาทางพันธมิตรก็ได้ส่งผู้ต่างหน้าเข้าไปร่วมกองประชุมมวลชนในโอกาสกองประชุมอาเซียนอยู่พนมเปญปี 2012 ผ่านมาถือว่าผู้ต่างหน้าของพันธมิตรมาจากออสเตรเลียไปร่วมในครั้งนั้นท่านผู้เองก็ไปร่วมในโอกาสนั้นคือกัน So that's just a brief highlight of our first year together.
อันนั้นเป็นการวาดภาพการเคลื่อนไหวของท่านคูเปอร์กับพวกเฮาองค์การพันธมิตรก็คือการเคลื่อนไหวของมวลชนลาวผ่านมาที่ท่านสรุปไปตัวย่อ But in 2013, we elevated and organized even more to engage at the global and the regional and the local level. ในปี 2013 นี้พวกเราก็ได้มีการเคลื่อนไหวอยู่ในแต่ละประเทศแห่งต่างๆในทั่วโลกแล้วก็พวกเรากำลังมีแผนการในขั้นต่อไปอีกมันสำคัญ So one of the first meetings we did was we went with ADL to meet with the UN at the headquarters in New York to have a meeting with their section that focuses on human rights to speak specifically about Sombat and other political prisoners inside Laos. อันสำคัญที่สุดคือการเคลื่อนไหวของพันธมิตรที่ว่าเพิ่นได้มาร่วมมาพัวพันนี้เป็นการพัวพันกับองค์การสหประชาชาติเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษย์แล้วก็ได้ลงกับได้โอ้ลมหรือว่าได้เอาปัญหาต่างๆนี้ยื่นให้ผู้สำคัญในสหประชาชาติโดยเฉพาะเรื่องปัญหาของท่านสมบัติสมผลที่หายสาบสูญก็เป็นเรื่องสำคัญ So this was very important to begin the new partnership so we can provide them the latest information in New York at the headquarters that then we can distribute through the different UN specialized agencies based in New York and then grow our relationship also with Geneva as well and continue that. คือท่านเองสำหรับท่านเองอันสำคัญที่สุดจะต้องได้มีการวางแผนการกะเกียมว่าสิแล่นจังไดเกียมจังไดเพื่อว่าสิเข้าถึงแล้วก็ให้มันได้มาผลอันสำคัญ The other thing that we organized though is for the governments that have relationships with Laos to be able to put pressure on them. The first one we organized was I went to Australia because they actually have a human rights dialogue between Australia and Laos. So we went and met with the ADL in Sydney. นอกจากมีการพัวพันอันสำคัญโดยผ่านสหประชาชาติแล้วอันสำคัญต่อไปก็คือการพัวพันกับรัฐบาลประเทศประชาธิปไตยสำคัญต่างๆเพราะว่ามันก็เป็นบ่อนหินหักทางการสปป.ลาวโดยเฉพาะผ่านมาคือได้มีการพัวพันกับรัฐบาลประเทศออสเตรเลียเพราะว่ารัฐบาลประเทศนี้เขาเจ้ามีการมีประชุมเรื่องสิทธิมนุษย์เกี่ยวกับลาวมันมีบ่อนที่พวกเราสามารถผลักดันได้ We met with the Department of Foreign Affairs and Trade, DFAT, and we took a delegation of 8 leaders of ADL to meet with the people that actually have the negotiations with Laos when they meet every 3 years. รัฐบาลกล่าวเขาเจ้ามีเลขาของรัฐบาลที่พัวพันเรื่องการค้าและก็เงื่อนไขที่จะมีการผลักดันเกี่ยวกับปัญหาของเราได้ This will be very important because there will be an upcoming dialogue between Australia and Laos, and we want to make sure that your demands and what you think have to be in place are the priorities that Australia will bring forward when they do meet with Laos. นั่นเป็นความสำคัญที่สุดและการไกลเกลี่ยต่างๆที่มีการผูกพันกับรัฐบาลประเทศออสเตรเลียเพราะมันมีข้อความสำคัญที่จะผลักดันได้ We also began the relationship with all the parliament members that were elected, and many of them are still in office after the September election. So we have to continue that relationship in 2014. นอกจากนั้นพวกเราก็ได้พัวพันกับบรรดาผู้แทนสภาต่างๆของประเทศออสเตรเลียและก็มีแผนการเคลื่อนไหวในปี 2014 ต่อไปอีกกับผู้แทนสภาของประเทศออสเตรเลีย But we didn't just meet with Australia because they're in the region. We know that's very important. We also met with Washington, D.C. and met with the House and the Senate members where ADL members live, but also with the U.S. State Department and was able to talk with former Secretary of State Clinton as well as current Secretary of State Kerry that some of the first statements they made when they took office was about human rights in Laos. นอกจากพัวพันกับรัฐบาลและผู้แทนสภาออสเตรเลียแล้วก็ยังได้มีการพัวพันกับทางการของสหรัฐอเมริกาคือท่านได้นำพาหรือว่าได้พัวพันเอาพันธมิตรของพวกเราไปพบกับผู้แทนสภารัฐสำคัญต่างๆของสหรัฐอเมริกาแล้วยังได้เข้าไปพบกับรัฐบาลของสหรัฐอเมริการัฐบาลของสหรัฐอเมริกากระทรวงการต่างประเทศถึงว่าเพื่อจะสืบต่อรัฐบาลของท่านคลินตันมาเปลี่ยนใส่ผู้รับผิดชอบแม่นท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศท่านแครีก็ตามแต่การเมืองพวกเพื่อนยังรักษาแบบเก่าคือได้สืบต่อที่ว่าพวกเขาเสนอไปพวกเพื่อนสืบต่อ
What's really important is to see what we've been able to accomplish in just 2 short years, and to see the different governments that we've been able to meet with from all the ADL members around the world, wherever they live, that everyone can take a small step and be able to politically participate in forging the human rights record in Laos today. อันสำคัญที่สุดในเวลา2 ปีเท่านั้นที่ท่านได้พัวพันกับพันธมิตรนี้ได้มีการเคลื่อนไหวอย่างจริงจังที่สุดของคนลาวที่ยังย้ายกันอยู่ในแต่ละประเทศพัวพันประเทศรัฐบาลประเทศสำคัญต่างๆอย่างเอาใจใส่ So you have many exciting speakers that will talk to you today. So let me briefly give an outline of what we could do in 2014 to go to the next level of nonviolence and rule of law to make Laos a better country. และเพิ่นจะมากล่าวเรื่องแผนการปี 2014 เรื่องการที่จะต่อสู้เคลื่อนไหวใดๆเพื่อสิทธิมนุษย์ในลาวในทางจะกล่าวกันต่อไป What I want to do in the 3rd year is do a strategic, systematic campaign to put pressure on Laos at every angle regarding human rights at the United Nations. แผนการในปีต่อมาปี 2014 แม่นแผนการที่สำคัญท่านอยากให้มีการสร้างเหตุการณ์หรือว่าสร้างข้อความต่างๆที่ผลักดันแห่งที่สุดต่อทางการสปป.ลาวเพื่อว่าให้มีการนับถือสิทธิมนุษย์ในลาวเกิดขึ้นพวกเราจะต้องได้เคลื่อนไหวอย่างหนักในปีต่อไป Some of this might have been technical and some tactical, but the point is I want you to be able to know what we're doing on your behalf, but also know all the different avenues that can exist for advocacy that we haven't engaged in yet. We've just begun. ฉะนั้นอันมีความจำเป็นที่สุดที่พวกเราจะต้องรู้ว่าพวกเราควรเฮ็ดหยังและสิ่งใดที่พวกเราควรรู้ตัวนี้เพื่อว่าเราจะได้เตรียมแผนการให้มันถึงจุดและก็ให้ได้รับผลดี The first one is called, it's brand new, it's only its 2nd year, it's called the UN Forum on Business and Human Rights. It meets in Geneva this week coming up. ทำอีกนี่แม่นพวกเราจะต้องได้เตรียมหลักฐานข้อความหรือว่า statement เรื่องเอกสารต่างๆที่จะยื่นต่อสภาชาติเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษย์ในลาว It's important because there's a brand new instrument known as the Ruggie Principles that focus on obligations of not only governments but also businesses to respect human rights. And I know Marcus will speak a lot about economics and business, but it's one way we can take your information about what's taking place in business in Laos and put pressure on the government since they care more about economy than equality. นอกจากนั้นจะเป็นกล่าวเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเศรษฐกิจต่างๆอยู่ในลาวปัจจุบันต่อไปท่านมาพูดเราสิไปวิจัยเรื่องเศรษฐกิจในลาวมันเป็นอะไรอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญที่สุดที่เราจะเอาไปผลักดันทางการสปป.ลาว The other is to go next week and begin the campaign because in January 2015, 1 year from now, Laos will be reviewed on its entire human rights record and a mechanism known as the UPR, Universal Periodic Review, that happens only once every 4.5 years. So it's very important for all of you to bring information so that we can make that the most critical examination of Laos ever in the history of the current government. อันสำคัญที่สุดเป็นกองประชุมหลวงอันใหญ่ที่สุดของสหประชาชาติเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษย์ของลาวที่จะจัดขึ้นในเดือน1 ปี 2015 แม่นความสำคัญที่สุดของคนลาวพวกเราของการจะตั้งพวกเราในพันธมิตรแล้วการจะตั้งลาวพวกเรานี้จะต้องได้ตัดสินใจเฮ็ดเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนทุกปัญหาของลาวทั้งหมดที่จะยื่นในสหประชาชาติในไปยื่นต่อกองประชุมนั้น What we'll be doing from January till June is collecting information from every one of you about what you feel is the most important information to be able to put in the report that will turn into the United Nations in June. สำคัญที่สุดนับแต่เดือน1 ปี 2014 ฮอดเดือน 6 ปี 2014 แม่นต้องเก็บกำข้อมูลต่างๆหินตองเลือกเป็นเอาข้อมูลสำคัญต่างๆเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษย์นั้นประกอบเป็นเอกสารให้ครบถ้วนเพื่อเตรียมยื่นก่อนให้แก่สหประชาชาติ The idea is that we'll gather information starting in January from Australia all the way through Europe into the United States to be able to put a solid 5- and 10-page report together to document the most important issues you want to raise in the international community.
อันสำคัญในการหีบโฮมหลักฐานต่างๆเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษย์กองประชุมต่างๆที่พันธมิตรไปจัดอยู่ออสเตรเลียอยู่อเมริกาแห่งอื่นนั้นมาหีบโฮมเข้าเป็นการเป็นเอกสารเพื่อยื่นให้ทางสรรพสามิตก่อนกองประชุมจะเปิด And the idea would be to even start in December, where you have the giant New Years that are famous among the Hmong people as well, in Fresno and all those places in Australia in January and February, and then even at the ASEAN meeting in March, to be able to get all the information and all the people together who always don't work together to come up with a united voice for a new future in Laos. Dieses Jahr. 2014. อันสำคัญที่สุดคือจะมีกองประชุมสำคัญต่างๆที่จะจัดขึ้นอยู่เฟรสโนในแห่งอื่นที่ว่าจะมีการกะเกียมต่อปัญหาดังกล่าว And so what I would like to coordinate is, beginning in January, if your community is willing to host us, we will come there and explain the UPR. อันสำคัญถ้าเด็กเล่นแล้วยินอีกก็คือการร่วมมือการที่ร่วมกันที่เราจะเกียมเอกสารต่างๆที่ยื่นให้แก่สรรพสามิตเรื่องกองประชุมที่จะจัดขึ้นเรื่องชื่อย่อว่า UPR เนาะเป็นกองประชุมสรรพสามิตเกี่ยวกับลาวเฉพาะมือนั้นที่ว่าพวกเราจะต้องได้เอาใจใส่ที่สุดทางอย่างอีก There's 5 phases in the UPR. เพราะว่าอยู่ในหั่นทั้งหมดมี5หน้าเนาะอยู่ในกองประชุม UPR The first one is preparation, and the good news is we can do that everywhere around the world. ตัวที่1แม่นหน้าที่1มันแม่นว่าการเคลื่อนไหวไปบัดในทั่วโลก That is from January until June. ตั้งแต่เดือน1ฮอดเดือน6 But then from June until January, it's much more work at the global level and at the regional level to be able to put pressure on Laos in different ways. ตั้งแต่เดือน6ปีหน้าเนาะฮอดเดือน1ปี2015มันแม่นโอกาสเฮ็ดเวียกว่าซั่นบ่แม่นการเขียนเอกสารอันเป็นการเฮ็ดเวียกการบีบฮัดแต่ละบอนบีบฮัดทางการลาวบีบฮัดแต่ละบอนว่าซั่นจ้ะอันนี้เป็นแผนการในการเคลื่อนไหว One of the biggest opportunities we face is in ASEAN. ASEAN between now and 2015, the world will be watching, and it's a great chance to put the human rights record for the world to see. อันสำคัญที่สุดมันการขยายตัวหรือว่าการเหน่งติงในเขตอาเซียโดยเฉพาะอาเซียอาคเนย์นี้โลกกำลังจ้องมองว่ามันสิเกิดอย่างขึ้นมันสิเป็นอย่างขึ้นฉะนั้นมีความสำคัญที่สุดสำหรับพวกเราคือกัน And I propose that in March this year, ASEAN will actually meet in Burma, in Myanmar. So it's very important that we send the delegation from probably Australia, because it's closer, that they would then go there and be able to participate actively, and we'd organize together, because in a couple of years, Laos will actually host the ASEAN Civil Society Conference and the ASEAN People's Forum. So we should participate as much as possible before Laos coordinates that, so that you're able to participate inside Laos. เดือน3ปี2014นี้จะเป็นกองประชุมของอาเซียนกับพม่าเนาะที่เว้าเรื่องปัญหาของพม่าแล้วถ้าเห็นว่าทางพันธมิตรจะควรส่งคนไปร่วมเนาะดีแท้ก็เอาทางผู้และทางออสเตรเลียผู้ไปร่วมให้ได้ในขั้นต่อไปมันจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของเราพวกเราจะต้องได้เกี่ยวมันเป็นกองประชุมที่จะเกี่ยวข้อง But we also need to organize at the European Parliament. In the last month, European Parliament has been more active on Laos than in the last couple of years. So now is a very important time for us to organize in Brussels and in Strasbourg in the springtime to be able to put those issues forward. So you living in Europe, it's very valuable and very important for you to contribute in those ways. นอกจากนั้นสภายุโรปพวกเพื่อนกำลังเคลื่อนไหวอย่างจริงจังต่อปัญหาของเราในซุมเดือนต่อไปนี้แม่นเบี้ยพวกเราจะได้เข้าหาทางสภายุโรปในหลายบอนอยู่ในหลายโอกาสบ่ว่าแต่อยู่ในบรุกเซลหรือเมืองสตราสบวร์กเนาะที่ว่าแม่นเบี้ยพวกเราจะต้องได้เคลื่อนไหว But it's also important that we continue on our tradition we started last year in Washington, D.C. In Washington, D.C., we had a giant protest on the opening of the Embassies Day. So all of Washington, D.C. is out to go visit every embassy. But they, of course, saw our giant protest in front of the Laotian embassy, and everyone to know why everyone was there. So it's a great opportunity to educate all the people of D.C. and the world about human rights in Laos. And we'd like to do
that conference and training that we did as well as the law school again every May. อันที่น่าภูมิใจที่สุดที่พวกเราได้เพศประท้วงอยู่วอชิงตันดีซีในเดือน5ปีนี้ผ่านมาฮั่นไปประท้วงอยู่ต่อหน้าสถานทูตสปปลาวทูตเวียดนามไปถึงมือทูตสากลฉะนั้นพวกชาวนักท่องเที่ยวนักข่าวที่เขาเจ้ามางานมามือทูตสากลนั้นเขาเจ้าเลยได้มาเห็นสภาพการที่ว่าเฮ็ดประท้วงนั้นทั้งหมดนั้นเฮ็ดด้วยเป็นการกระตุ้นสร้างเรื่องขึ้นสร้างเหตุการณ์ขึ้นที่ยังโด่งดังเนาะเป็นโชคดีของพวกเรา And ADL has been an inspiration to individuals and to organizations. In fact, there's a new group starting called the Southeast Asia Monitor for Human Rights and Justice. And they were inspired by the work of ADL, and they want to also work for human rights in Laos, but work mainly on Hmong issues, but also for a democratic Laos in every way. องค์การจะตั้งพปลกำลังเคลื่อนไหวที่ว่าถึงตรงแล้วก็เป็นองค์การที่จะเข้าไปร่วมการเคลื่อนไหวอยู่ในกองประชุมและบนสำคัญต่างๆในกลุ่มอาเซียนกองประชุมที่กระเจ้าจะมีการเคลื่อนไหวขั้นต่อไป So in a way, you're already an inspiration to many that is igniting a flame for justice for many more Laotian people than you even thought just in your own group. การเคลื่อนไหวนี้จะเป็นเปลวไฟนี้การต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม The other thing though is from June until January, we need to be a little bit more active in Geneva at the UN Human Rights Council, but also at the UPR session before the review of Laos. เดือน6ปีหน้า2014ถึงเดือน1 2015เป็นเวียกที่เราจะต้องได้เฮ็ดหลาย1ปีที่สุดเข้าพัวพันพบปะกับกรรมการสหประชาชาติแต่ละสุดแต่ละครั้ง We have a small training known as the International Training Center for Teaching Peace and Human Rights in Geneva. And that happens every October, and we'll be able to get 2 to 3 members of ADL to go for free to the Geneva training in October. เดือน10ปี2014ทางสหประชาชาติผู้เพิ่นจัดให้มีการฝึกซ้อมผู้จะเข้าไปเคลื่อนไหวในกองประชุมสหประชาชาตินั้นฉะนั้นทางพันธมิตรนี่ควรเพิ่นจะเสนอให้มี2หรือ3คนเข้าไปฝึกซ้อมเพื่อเกี่ยมใส่กองประชุมอยู่ทางสหประชาชาติเพิ่นฝึกซ้อมให้ฟรี The other aspect that we don't do enough is looking at the UN special rapporteurs. There's actually over 42 different UN rapporteurs, and we can start to engage them all the time. We don't have to just wait until January for Laos to be reviewed. We can initiate that at any time we want. So if you have any information, you give it to ADL, and then we'll put it to the right place to put more pressure on Laos so they hear it from every direction. อันสำคัญท่านเมนว่าทางสหประชาชาติเพิ่นเกี่ยมเอกสารนั้นต่างๆทั้งหมด42หน้าหันแม่นพวกเฮานี้บรรดาท่านมีข่าวมีหยังมีหลักฐานหยังขอให้ส่งให้ทางพันธมิตรพันธมิตรยื่นให้สหประชาชาติกับบาทโลดเขาเจ้าเก็บกำไว้กับบาทโลดมันจะเป็นความสำคัญ One example is the Special Rapporteur on Extreme Poverty and Human Rights. They made a brand ตัวอย่างคือบทข่าวเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษย์กับบทข่าวเรื่องความทุกข์ยากอันให้แห่งที่สุดของประชาชนเรา And we're making a new guidebook for people in extreme poverty to use to fight for their human rights. And when I'm writing this guidebook, I can pick whichever community. So if there's a specific community in Laos that you think would be one of the best ones, I can work with the over a dozen NGOs in Geneva that want to test this guidebook and work with the Special Rapporteur on Extreme Poverty. กองประชุมสหประชาชาติเพิ่นอนุญาตให้องค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลนี่ขึ้นก้าวปัญหาต่างๆแต่ละด้านให้มีการกระเกียมแต่ละด้าน There are many other examples I could give you, but I know it's a Sunday afternoon in Paris. แต่ว่าท่านคูเปอร์เองเพิ่นก็มีข่าวหลายอันอยู่เนาะที่ว่าจะกล่าวแต่ว่านี่ก็แม่นตอนบ่ายของวันอาทิตย์ But what I want to provide you with is just a roadmap for human rights promotion and protection that we'll work together on over this year of 2014 to make sure that people know more about what's happening in Laos better than ever before. อันสำคัญท่านมาเก่าวันนี้ก็คือหน้าที่ของพวกเราในการร่วมมือกันเฮาสิในกะเกียมใส่นี่ไปฮอดต้นปี2015ให้มันได้รับมาผลดีที่สุด So if we look back at this year, I mean there were many things happening in Southeast Asia.
คันเฮาเหลียวคืนปีนี้นี่ก็ถือว่าได้เฮ็ดเวียกมาหลายอย่างโดยเฉพาะในคงเขตอาซีอาคเนย์ There's also many lessons that we can learn from other movements that weren't as well organized as we are. แต่ว่าพวกเราก็ต้องได้เรียนนำองค์การอื่นที่กระเจ้าเคลื่อนไหวหันเพราะว่ามีบางอันนี่พวกเราก็จะสามารถเรียนรู้แล้วก็แก้ไขให้พวกเราเข้มแข็งขึ้นกว่าเก่าได้ One example is the UPR of Cambodia will take place next month. ตัวอย่างว่าเดือนหน้านี่เป็นกองประชุมสหประชาชาติว่าเรื่องปัญหาของกัมพูชาเนาะ UPR ของกัมพูชาแม่นเดือนหน้านี้ So we work with all the opposition parties, Sanran C and Tim Sakak, to be able to be better organized and to try to bring the issues forward. And sometimes they listened to us and sometimes they didn't. But the good news that we have is a unified voice that will organize together to make sure at every opportunity in Laos we'll do things better. ในกองประชุม UPR ของเขมรในกองประชุมสหประชาชาติเดือนสิมานี้ท่านสมาชิกเพิ่นก็สิมาหั่นเพิ่นก็สิมาเคลื่อนไหวและสิ่งที่พวกเราควรเรียนรู้การจะตั้งของเพิ่นกับมีผู้ฟังผู้บ่ฟังแต่ผลดีของพวกเรานี่นะพวกเราคนลาวนี่มานั่งอยู่นี่พวกเราฟังกันได้เขาจับมือกันได้เฮาร่วมกันเฮ็ดได้ตัวนี้จะมีประโยชน์สำหรับพวกเรา So in the next year we'll organize in ASEAN, we'll organize in the capitals of Europe and the United States and around the world. But most important is your participation to make sure that we work better with simple, smart, strategic steps. ขั้นต่อไปการเคลื่อนไหวอยู่ในแต่ละประเทศแห่งๆในทั่วโลกมันสำคัญที่สุดแม่นข้อควรของพวกท่านแหละที่จะยื่นต่อสากล So what's always important is the issue, but then also it's the initiative and then what kind of institutions we can build to make sure that the lives are better for the people inside Laos. อันสำคัญหนึ่งบ่เป็นข้อความคำเว้าสองการจะตั้งและในนามการจะตั้งหยังที่เข้าหาสากลนี้จึงจะได้ถือรับรู้จากสากล That's truly and honestly the only measurement we can take to see if we are being successful and if we're to create social change in Laos. อันนั้นสำคัญที่สุดคือพวกเราจะสามารถเคลื่อนไหวให้ได้รับผลสำเร็จเพื่อแก้ไขปัญหาของเราปัญหาสังคมเราปัญหาประเทศเราให้ได้อย่างมีประสิทธิผล And the next speaker has great insight into how to use social media, but also to be able to make sure that more people are aware of what's happening. And we think that's very important in our next steps. ผู้จะประกล่าวคำเห็นต่อไปเป็นผู้สิมากล่าวเรื่องว่าวิธีการเฮ็ดข่าวแนวใดมันจึงสิได้รับผลเนาะและท่านนั้นเพิ่นสิมากล่าวคำเห็นในขั้นต่อไป I know this morning you were meeting actually at the exact same place that Eleanor Roosevelt chaired and actually adopted the Universal Declaration of Human Rights at Trocadero. ยานางผู้นี้เนาะยานางจีนร้านนี้โมลาลาสนี้โอเคท่านชื่อผู้ที่เพิ่นเก่าเป็นท่านเป็นผู้ที่ว่าเป็นออกกฎหมายหรือว่าออกหลักการของสหประชาชาติเรื่อง UPR นี่ท่านก็เปิดได้กล่าวชื่อไปบางนึง But the spirit of those leaders at the time, Gandhi, Rene Cassin, Eleanor Roosevelt, is still alive today for the people in Laos. You have the same picture that I just saw of your flags in front of the Eiffel Tower. And those are the same pictures that they show of Eleanor Roosevelt walking on that same ground to make sure that everyone around the world is born with these rights and they can't be denied by any government. ยานางที่เพิ่นกล่าวชื่อมาบางนึงแหละเป็นผู้ที่ว่าออกหลักการเรื่อง UPR นี่แล้วเป็นผู้ที่ว่าได้เคลื่อนไหวสำคัญที่ว่ามีชื่อเสียงอยู่ในท่วงไอเฟลท่วงนี่คือกันเพิ่นได้ออกชื่อเพิ่น In just 9 days, we'll celebrate the 65th anniversary of the Universal Declaration of Human Rights. And it was that same spirit that got world leaders to keep changing. ปัจจุบันนี้แม่นโอกาสแล้วกองประชุมของสหประชาชาติ UPR นี่เป็นโอกาสการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษย์ของสหประชาชาติ And so our next speaker will then describe some of the important tools and techniques that we'll be able to use to let the world know better about what is happening inside Laos. And we'll be able to show what we can do with the pictures that you took today and how to get those out better to the mediums of the world.
ผู้ต่อไปเพื่อนจะมากล่าวคำเห็นเรื่องวิธีเฮ็ดข่าวใดๆมันจะได้รับมาผลการเคลื่อนไหวข่าวขององค์การของอยู่ในเวทีสากล Jeans Mola Lassen มาจากเดนมาร์ก เทคนิคเพื่อนเอาขึ้นสูงนะจังใดบนไม้เพื่อน Okay, so hello everybody, thank you for inviting me to your meeting today. My name is Jane Larsen. I come from an NGO in Denmark, based in Denmark, and we work with development, media development around the world. สบายดีบรรดาท่านทุกท่านที่มาร่วมในประชุมนี้ท่านชื่อว่าเจนโมเลอร์ลัสเพิ่นเป็นผู้ตั้งหน้าโครงการบ่ขึ้นกับรัฐบาลของประเทศเดนมาร์กและเพิ่นจะมากล่าวเพราะว่าเพิ่นเคลื่อนไหวเรื่องข่าวในเวทีสากลในทั่วโลกสุดๆแล้ว First of all, a little bit of introduction of myself, because I have not worked with Laos. The last 5 years I have worked a lot with the former Soviet Union, and at the moment I'm working a lot with West Africa. So I am not a specialist in the geographic context where you depart from. การเคลื่อนไหวของท่านผ่านมาบ่ทันเคยได้เคลื่อนไหวเพื่อเราแต่ว่าท่านเคยเคลื่อนไหวเพื่ออดีตสหภาพโซเวียตอยู่แอฟริกาใต้ I have worked with Joshua before in Geneva concerning or around the UPR process and some of the people who have come from different countries to Geneva and received training in the UPR process. เราเคยเฮ็ดเวียกกับท่านโจชัวคูเปอร์โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวอยู่ในกองประชุมสหประชาชาติของ UPR ผ่านมา So what I want to share with you today is a little bit of strategizing around organizational use of media, coalition building. So basically how to use media to strengthen human rights when you also work in NGOs. Why is it important that the media is used and adapted into the work of NGOs and civil society? Is that it's crucial for PR, outreach, it's crucial for providing basic information and communication opportunities, it's crucial for inclusion of main stakeholders, it's important for collection of data, and it allows for a broad circulation of advocacy for human rights. So you can use it within your organization, you can use it within your constituencies at a local level, you can use it regionally when you build alliances and coalitions, and you can use it also internationally for those purposes. That would be to sort of create and strengthen your organizational perspectives. ท่านอยากอธิบายวิธีการเคลื่อนไหวการเฮ็ดข่าวขององค์การบ่ขึ้นกับรัฐบาลเฮาสิเฮ็ดข่าวแบบใดจึงจะได้รับมากผลโดยเฉพาะข่าวเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษย์ท่านจะอธิบาย So a little bit of considerations before you start on working with media. If you work in a coalition, you'll obviously be stronger than if you work alone with your little NGO, if it's a small one. You should find out who you can work with in your country, to build the coalitions. Map the stakeholders who are doing things that are similar to what you're doing, who are fighting for some of the same causes. Do you have media NGOs? Do you have young people, activists who are active also fighting for human rights? Maybe it would be a benefit to link up with them because they are quite savvy, the young people today. And they have also a mandate to fight for freedom of expression.
How do you get hold of the organizations? You know, use the web, Skype, mass SMS. How do you strategize around strengthening a coalition? Here there are some tools online that you can go and get for free online. These are network database tools where you basically register who is it you want to talk to, how do you get hold of them, so that the other people you're working with in your organization also knows how to get hold of these people later on. So that it's not ad hoc, that you basically do this, you know, professionally from the start when you build your coalition and your strategy around the organizations you want to work with. ท่านอยากกล่าวว่าวิธีเฮ็ดเวียกของเฮาคือวิธีว่าเฮาสิเฮ็ดใดสิเคลื่อนไหวอยู่เมืองอยู่แต่ละเมืองแบบใดการสิเคลื่อนไหวการจะตั้งให้มันเข้มแข็งในการประสานงานกันแบบใดการเคลื่อนไหวเนี่ยได้มันคืออยู่ในประเทศใดที่ว่าจะได้รับผลดีหรือว่าการเคลื่อนไหววงการข่าวของการบ่ขึ้นกับรัฐบาลและการจัดตั้งการพัวพันในการติดต่อต่างๆเนาะท่านจะกล่าววิธีเคลื่อนไหวต่อไป Here are a couple of Civic RM. It's a free and open source software tool that you can use to manage relationship. You can get that for free online. There's also the New Tactics in Human Rights. This is an organization that works with exactly these issues, so you can go online and find this. They have some very good resources for strategy building for human rights advocates, and they also have a workbook with case examples of how other NGOs have worked with this before. ถ้าได้กล่าวการเฮ็ดข่าวการเคลื่อนไหวตักติกตัวใหม่ในการเคลื่อนไหวนั้นมันสิมีประสิทธิผลเนาะ Okay, so to the media. This was a little bit of background on the organizational level. When you want to work with media, you have to be very aware of what is media. And today that is a problematic question because media today are converging. And therefore you should consider, are you going to work with mainstream media, radio, television, press, internet? You're going to work with local, national, international media. That's a very crucial decision to make because you cannot work with all of this at the same time, especially not if you don't have enough resources. Alternative media, this is obviously something you can choose to do where you work with the media NGOs, community media, you work with artists. You can work with investigative journalists. Often you will find that the journalists who are good and professional might have an interest in working with the same issues that you're working with. It's not necessarily non-dangerous. It's dangerous to be an investigative journalist, but they are there. And then you can work with the social media tools. Here you of course have to be aware of what are they, how do you find them, and how do you work with them. So that's also why I've put these two illustrations there, you know, the sort of the mainstream media that we all know, and then the sort of the thumbs up, the conglomeration of a lot of online tools that you can use today. And these two are not necessarily separate worlds. Today these two are also merging. คำว่าข่าวเมเดียนี้มันบ่แม่นว่าเป็นคำเว้าง่ายๆเนาะมันมีหลายวิธีเคลื่อนไหววิธีเฮ็ดข่าวอันที่1ก็เป็นข่าวเป็นวิทยุโทรทัศน์เป็นอินเทอร์เน็ตหรือว่าการหนังสือพิมพ์เนาะต่อมาก็เป็นยังมีข่าวที่ว่าการเคลื่อนไหวของการบ่ขึ้นกับรัฐบาลเป็นนอกจากนั้นก็เป็นการข่าวที่ว่าพวกนักข่าวเขาจะออกสิ่งที่สำคัญที่พวกเราควรเฮ็ดได้ก็เป็นการเฮ็ดข่าวไปร่วมมือกับพวกนักข่าวนะมันบ่ได้มีข้ออันใดที่ว่าเป็นอันตรายสำหรับพวกเราอันตรายที่สำหรับนักข่าวผู้นี้แต่ว่าพวกเรานี่ผัวพันนักข่าวให้เขาเจ้าออกข่าวอันสำคัญก็เป็นการออกข่าวทางอินเทอร์เน็ตนี่เฮาก็เคลื่อนไหวได้ I
Okay. So approaching the mainstream media. Now we're back with the sort of the ordinary, conventional mainstream media: television, radio, newspapers, the outlets. You should ask yourself and your colleagues the questions. You know, how can you get your story covered by the mainstream media? Because often they might not want to work with you. They might be too busy. They might not even want to take on your case because it could be controversial or dangerous for them to take on your case. So who do you know in media and journalism and media NGOs? It can be in Laos, but it can also be in the region, or it can be in Europe. Who do you know that cover the issues that you are working with? It's always good to use personal contacts. When you get in contact with them, when you approach the people you know or the people who one of your friends know, how do you then sell your story? It's not enough to say that the human rights situation in my country is bad. You know, that it just doesn't do it. You know, do you have specific case stories? Do you have examples? And what exactly is it you want to get covered? Afterwards, when they then maybe decide to take on the story, how do you control the coverage? You know, are they actually covering what you want them to cover, or are they, journalists are also human beings, so they might go astray, they might cover something completely different than what was your idea. So here you have to have a specific agreement with the journalist or the editorial prehand that you want to see the material